Dabot, Mikael eus lavaret deomp, mab an dig, non, mab paotr-eo A veleien a vez eus tud anezho, ha, ha tout hag eus ijinoù hag a wel an dud penaos e vevont, ha Doue. Paotr-eo ma, eus graet an dra-mañ, e laka, laka, e vanne evit ah, ba, da zo evit, evit an istor eo. Graet gant paotr-eo Lak an leun, kavet, me vo tout. Ya, me lavar deoc'h, me eo mestr an dud, hag a c'hoar kas ar c'hilhog hag a yer d'o c'hlud. Me 'm eus ket bet aon, biskoazh, rak an aotrou ne ra ket jach, na rak luc'hed, na rak but, na rak kurun, na rak moged er c'horn-butun. Ha ma zivrec'h, sellit paotred, ha krabanoù ha divorzhed, Un den hag a zo plom en e za ha gouest da frigasañ pep tra, hai! Petra eo ivez un den, ha ha ha! Hag a n'eo ket nec'het da evañ diouzh e zac'hed. Ha pa ne vez risetoù da gwer hag ar boutailhoù start atav war e biloroù, hai! Epigra! Epigra! Ha, ha! Me lavar deoc'h, me eo mestr an dud hag a c'hoar kas ar c'hilhog hag a yel d'o heul. Goulennit digant Madame Kenkiz en eo asteleri fas d'an iliz. Eus ket bell edont o vont dezhi diouzh an noz, asambles gant Mikael Kong hag Herve Virhoalan, ar c'hamaladed kozh. Engavet E noz-kej en ostaleri aze oa a oa en trouz ur cholori. Ha prec'hejoù ken a strake, an taolioù dourn ken a zute, splann, splann, o petra an diaoul a lavaremp-ni, daoust hag amañ a laerint-i? Ket avat, tri ginaoueg oc'h en em chikanat hantervezho sklaer ha ganet. Ha me mont deus betek en hañv. Piv? Petra zo emaon-me? Peoc'h a vo? Petra mont-me a welo? Tri glaourennek seurt c'hwi a deufe d'ober lezennoù deomp-ni? Piv mestr amañ? Sac'h-bier! Ha me kerkent digeriñ prenecher! An dourn kleiz war o c'holieroù, an dourn liv fouzh o bragoù, chaou plouz! Ha chaou plouz! Chaou plouz! Strinket o zri e-maez ar an ti, kaset da vlañva war o fri, ha ne ganemp Riset an ti, riset ar blasenn, hag ar poian, mez war an dachenn. Ah, bravo, mont a ra ganeoc'h. Ya, me lavar deoc'h, me eo mestr an dud, hag a ro kas ar fri hag a yer d'hoc'h Goulennit digant an archerien, taoze paotred gant o sabrenn. Eus ket bell emaon-me paket ganto, o tont d'er gêr eus Afriko, e kargi an tonton Jakez, hep gouloù nag alumetez. Ah, noz-du eno! Int gavet war an hent bras m'emaon deus tu dezho fas-ha-fas. Tri oant o zri krog em chupenn c'houlenn mar plij e lavarfen vo papier ha ha piv oant ha piv n'on ket. War an domen c'hwezh a vont da welet. E frap krenn klak en taol-penn pav hag en taol ru war ar marc'had klak e on kaset tout da skrabat. C'hoarzhin a rankan ledet o zri war o c'hraban. Ha me kerkent, lammat war ar c'harr, hopla! Ar c'harr oc'h ober kwik kwik kwik, ha sonn e lost gant ar marc'h Laouig. Riset an ti, riset ar blasenn, ha poent mestr war an dachenn. Ha! Me lavar deoc'h, me eo mestr an dud, hag a c'hoant kas ar c'hilhog hag a der d'hor c'hlud. Goulennit digant Marie-Jeanne, oh, arabat deoc'h ober van. Me gar va greg 'velato, Gwir, n'eus ket par dezhi dre ar vro da serc'hañ Yannig e fri, da lakaat urzh 'barzh an ti ha da lakaat ar c'hastelorennoù da luiañ evel trompilhoù. Met allaz, evit ur banne kafe ne c'hwezan ket betek pelec'h e yafe. Eus ket bell e chomas da ranniñ o kafeañ en ostaleri e ti Jakez e-pad c'hwec'h eur. Ur goun zo, n'eo ket gwir va breudeur? Oh! Ur wech war ar merc'hed, en ur vousfravat ur somm chik, me gagn ac'hann o c'hellomp lavaret, gagn ac'hann mont a ran diouzhtu d'e gerc'het. Int gavet e ti Jakez eno leun kouch an ti a c'hragez. O ne vanke hini ebet, Louise ha Katharine, Soaz ha Perrine, Marivonig ha Julie, a c'hwezan ket pet hini. Botet en-dro d'e daoulek ouzhomp, pep hini ober e c'hoant, patati patata, hata, c'hwezet ket amañ, hag homañ. Hag a piv dimez aet e feneant, hag emañ zo, oh, ma zo koanteurez, hein, oh là, patati patata, hop, kafe du er volennoù, liker melen er gwerennoù. Ha, hag un tamm libebav a lache fre war an daol vrav. Hop, voilà, emaon-me, seit tailh avat, merc'hedigoù hag ar ra stad, ouzh o staon hag o c'hornalien, trec'h da c'hoazhet, mard an domen. Marijann Krakaber, dont a ri diouzhtu d'ar gêr. Oh, oh, emezi, en ur vousc'hoarzhin, me 'z da gêr pa garin. Te 'vo pa ya da foarioù a chom brav d'ober tortajoù. Oh, n'on den distoc'h petra emaon-me. Mont a rebech da Poian e van-me. Ha me zistagas kreiz an daol, en taol-dourn, 'vel un tenn kanol. Paon! Torret tout a gwer hag ar boutailhoù strinket a bep tu a-dammoù. Ha merc'hedigoù oa en o sav, lod o c'hoarzhin ha ha ha, lod o lavañ Ha me kregiñ d'an daol dre gar ha plantañ tro enni en ear. Un taol loc'homp, poent deoc'h chachañ rak ar poian a zo vont da fachañ. War pije gwelet A-benn logod-se o vont er-maez, lod dre ar prenestr, lod all dre an nor, dre gement toull oa digor. Riset an ti, riset ar blasenn, ha Poian, bez war an dachenn. Hag an istor 'm eus cheñchet un tammig, amañ e Bro-Leon eo cheñchet goulz benn ar fin, ha merc'hed 'geus goumandi benn ar fin tout hein. Etu amañ, hag on da Ata, ginaoueg, ka piv emañ te ouzal te adarre te klevet ran toug a te aze. Piv zo ganet eo karnachal aze. O den ebet, Marie-Jeanne, den den ebet. Ah, gagn a un tamm loudour feneant, ne pec'ho ket a goan a-raok pa ma goroet ar saout, kampagnet an mor ha kaset ar c'hezeg d'an dour. Ya, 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 mont a ran, Marie-Jeanne, mont a ran, Marie-Jeanne, mont a ran, Marie-Jeanne.